Olu lusasazo ngqo lweendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazeziphambili ngokuhlwanje. 4 people have died, unfortunately, in this horrific accident. Isebe lezothutho kwiphondo laKwaZulu-Natal liphanda ngonobangela wengozi esube imiphefumlo yabantu abane kuhola wendlela u-N3 ngaseBergville. Le ngozi ishiya abantu abathandathu bekwimeko emaxongo esibhedlele. Isixeko saseTshwane sithi nangona sivuma ukuba ziimeko ezahlukeneyo ezidala ukuba kubekho iilokishi ezingekho mthethweni kweli neziqale ukubakho ngeminyaka yoo-2000, ixesha lokubethisa ngoyaba le meko alisekho. Molweni Mzontsundu, singolondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Isebe lezothutho kwiphondo laKwaZulu-Natal liphanda ngonobangela wengozi esube imiphefumlo yabantu abane kuhola wendlela u-N3 ngaseBergville. Le ngozi ishiya abantu abathandathu bekwimeko emaxongo esibhedlele. Le ngozi ibiphakathi kweteksi kunye nesigadla ishiye abanye abantu abathandathu belele ndlelyananye esibhedlele kwaye bakwimeko engaginyisi mathe. Iziphathamandla zaKwaZulu-Natal zithi iteksi ibimiswe kumgaqo osikelwe imeko ezingxamileyo, kulapho ke isigadla sithe sayitshayisa saze sayirhuqa ngaphantsi kwaso. Zivuliwe ke kodwa ezinye indlela. The MEC has received a report from our highly efficient and dedicated team from Road Traffic Inspectorate informing him about a horrific accident involving a truck and a minibus taxi along the N3 in Bergville. The MEC has expressed his deepest condolences to the families of the victims. 4 people have died, unfortunately, in this horrific accident. The MEC has assigned a team from the department to locate the families of the victims. Sadly, last weekend, on Saturday, we experienced another horrific accident involving a truck and a light motor vehicle between Abatikulu and Tokotweni. The MEC tomorrow will be attending a mass funeral to lay the victims that died in that horrific accident. Abaqhubi baqhube ngononophelo kule ndlela. Isixeko saseTshwane sithi nangona sivuma ukuba ziimeko ezahlukeneyo ezidala ukuba kubekho iilokishi ezingekho mthethweni kweli neziqale ukubakho ngeminyaka yoo-2000, ixesha lokubethisa ngoyaba le meko alisekho. Abasemagunyeni bathi kutyunjwe ikomiti yesigqeba sikadolophu yethutyana eza kuqubisana nalo mba. Fontaine kwimpuma yesixeko saseTshwane yenye yeelokishi ezasungulwa kungalandelwanga imigaqo, nto leyo ezenza zingabi semthethweni ezilokishi. Kungoku nje ziyaphononongwa sisixeko. Abahlali abachithe iminyaka engaphaya kwelishumi behlala kule lokishi bakhalazela ukungabikho kweenkonzo zoluntu. Kungoku nje bafakele izibane ezitsala amandla ngemitha yelanga, ii-solar lights ngelasemzini ezitalatweni kwaye basebenzisa amanzi athengwe tankini. Even though we are still waiting for proclamation, we want to pay. Put us the meter boxes in our houses. Akukho nkonzo zoluntu apha, asinamanzi, asinambane. Shishino kule ngingqi luchaphazelekile. We would really love our government to help us formalize our location, give us proper infrastructure. Omnye woosomashishini abaphuhlisa ingingqi nocele ukufihlwa igama uthi kudala ezama ukuthengisela isixeko umhlaba wakhe ngemali engaphantsi kwe-40 million rand nanjengoko engakwazi ukubonelela ngeenkonzo zoluntu, kodwa uthi isixeko salile ukuthenga umhlaba wakhe. Oko ndisehla ndisenyuswa ngumasipala ziwe phantsi neenzame zokufumana uncedo lwezimali ukuze abahlali bafumane inkonzo. saseTshwane sithi zange kufakwe isicelo ngokufanelekileyo kwaye sithi kwabethiswa ngoyaba imigaqo yezicwangciso eziqwalasele zendalo. Isixeko sikwalumkise abophula imithetho ngokuzithathela umhlaba. There is a message that must go to our residents and these pseudo developers. This thing of grabbing land and hope for the best must stop. So we also in our approach don't want to encourage people grabbing land
developing land, scamming people in the process, because most of these illegal townships, they are built on private land. So as council, we will have to be very circumspect in terms of what is the message that we are sending to potential criminals who may be saying, if they can get away with it, we'll also get away with it. Isixeko saseTshwane ukwaphawule ukuba ikomiti yakhe eqwalasela lo mba iza kudibana neenkokheli kwezi lokishi zichaphazelekayo. Abaququzeleli bomngcelele eKapa nojoliswe ekulweni ubundlobongela obusekelwe kwisini bathi baza kuqhubeka ukulwa noxhatshazo olusekelwe kwisini kweli kukwakhunjulwe uInene Mrhwetyana owadlwengulwa wabulawa ngumsebenzi waseposini eClermont eKapa ngo-2019. Umbulali wakhe uLuyanda Botha kungokunje uthothoza izigwebo zobomi ezintathu. Amakhulu abantu kumbindi weKapa babambe umngcelele njengoko bezama ukuqubisana nobundlobongela busekelwe kwisini eMzantsi Afrika. Elinye lawona amatyala athi atsala amehlo kwizenzo ze-GBV kweli libandakanya ukudlwengula nokubulawa kukaInene Mrhwetyana ngumsebenzi waseposini ngo-2019. Yanqunyulela ubomi bayo lenzwakazi eyayisasaze ngobuso ezweni xa eshikweni yayingumfundi kwidyunivesithi yaseKapa ngelo xesha. Sizokhumbula le ntombazana namhlanje kunye nawo onke amaxhoba e-gender-based violence. Sizomkhumbula and okwesibini sizophinda sizokhumbuza ukuthi masingayeki singabahlali, masingayeki singabantu baseMzantsi Afrika, masiqhubekeke nokulwa nomgila mkhuba uyi-gender-based violence, ingakumbi sithi kubantu abangamadoda abafana abasakhulayo mabathathe inxaxheba ibe ngabo abame ngaphambili. Idyunivesithi yaseKapa ifunge yamunca intupha ngelithi iza kunika inkxaso engagungqiyo kwidabi lokulwa nobundlobongela busekelwe kwisini. We have a future that we have to take care of. Okay. So as the University of Cape Town, we work with the Uyinene Mrhwetyana Foundation, a family that turned a tragedy into a legacy. We will continue on this journey with them until there are 0 cases. Indima yamadoda ekulweni lengxubakaxaka nayo ibaluleke ngakumbi. Phansi obudlobongela, phansi ngamadoda ahlukumeza abanye omama, phansi ngamanye amadoda amanye amakhwenkwe ahlukumeza osisi bethu, obhuti bethu, omakhulu bethu. Kwanele ngoku urhulumente makancithe nathi ukulwa ubudlobongela balapha ekhantri. Ubundlobongela obusekele kwisini busengomnye wemibetsho sibunzu kweli, kodwa abo babambe umngcelele bathi baza kuqhubeka nokwazisa uluntu ngalomba ukuze kuphucule ukhuseleko kwabasetyhini nabantwana. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo nanjengoko eli libhiyozela inyanga yamanina sibamba incoko nabasetyhini abaphantsi phezulu namanyathelo enguqu kubantu beloMzantsi Afrika. Ngokuhlwanje sitheke masikhe sikhwebe umseki weNtombam Group uBaba Lwambuku nobalaseleyo njengesithethi kwimisitho yahlukeneyo nokuxhobisa nasekuzekeleni nasekusekelweni kwe-sanitary towels esikolweni. Sisibabalwa mandibulise ndibulele nangexesha lakho. Ndiyabulela sisi, ndiyabulisa Ingaba yintoni eyakwenza waseka iBaba Lwa Group kwaye izeziphi inkonzo ozihambisayo? Okay, iNtombam Group ndayiqala ngoba ndafumanisa uba abantwana abaninzi they miss isikolo during imenses zabo. Baye bangayi esikolweni ngenxa yoba kukho zankolelo zokuba awukwazi yaphakathi kwabantu xa uphasa emaxesheni, abanye abazi-afodi ii-pads ezi-right. So ndafumanisa into yoba i-absenteeism iphezulu kakhulu. Then ndaqala ke into yohamba ndifundisa nge-menstruation ngoba thina sikhula emakhayeni apho ungazunikwa yonke i-information about i-menstruation. So ndaye ndaqonda ke into masiyenze just to reduce i-menstruation nokuba sinormalize i-menstruation, masithethe ngale nto iqhelwe, then sibanike ezi pads sizaziyo bazi-right ngoba abanye bayakwazi ukuzithenga ii-pads but ingxaki into yoba zii-pads ezi-right na zokubagcina during like ixesha lesikolo ngoba abanye basebenzisa amalaphu, abanye basebenzisa ii-pads ufumanisa uba ziyaphumela, abanye bane-eczema, abanye babane-irritations. Nokuba siba normalize i-menstruation bayi-understand uba le nto ayilohlazo yinto ekuthetheka ngayo lena.
Qabaqaba sisibabalwa, ingaba yeyiphi mhlambi imingeni ojongene nayo kwaye njengosomashishini ongumntu wasetyhini wena wenze njani ukuyoyisa le mingeni uye wajongana nayo? Imingeni yona iyawuhlala ikhona omngeni ophambili bayimali ihlala ikhona ingxaki yemali kodwa ke into ehlala kakhulu emntwini kukuba ndiyayifuna lento, ndiyafuna ukwenza i-change kwi-community, ndiyafuna ngale abantwana bangasimisishi isikolo, ndiyafuna abantwana bayi-understand i-menstruation bayintoni. So into endigcinileyo kakhulu kukuthanda the vision. Ndidla ngoxa ndithetha nabantu ndithi into esandihlalisileyo namhlanje ekusebenzeni kwinto kantombami nento ye-sanitary towels esinikela ngazo ezikolweni yi-vision endithi ayisoze yaphelelwa ngoba ndidla ngokuthi ebantwini iphupha liphelelwa umntu walo esaphila. Kumanina sisibabalo kokugqibela asenomdla wokuhamba kule ndlela uyihambileyo afuna ukuqala amashishini wawo asoyika ingacebisa uthini kuwo? Ifike kuyawuhlala ikhona into ekufuneka ikuphakamise iyi-1. Ufuna ukwenzani ngobomi bakho ngoba into endithetha ndithi sakha amagama. So awukwazi ukuhlala phansi ukuba ngaba uzawukoyika. Ukoyika uba uyoyika nebhanki yakho iza koyika. Nephupha lakho lizakoyika. Eyona nto kufuneka sime ngayo kuba kufuneka sime ngenyawo simele amaphupha wethu siphile sizixelele futhi into yokuba ukuba ngaba ndandithe ndifuna ukuba nebhizinesi mandiyiqale ibhizinesi ngale nto endinayo. Abanye abaqala ibhizinesi because bafuna uqala benemali ezinkulu. Kukho nento bafuna kube necapital enga. Mna ke ndaye ndaqala ngento endinayo. So amandla asekubeni baqala nokuba usebenzise lento ikhoyo ezinye zawulandela sowuqalile. Ingaba zeziphi ezinye indlela mhlawumbe osaceba ukuza nenguqu kweli loMzantsi Afrika nakumanina? I-plan kukuba abantu mabafunde into yokuba ngeli xesha usalinda umsebenzi usenokwazi into yokuba ube usenza into ngawe. Ndidla ngothi ke sell something, do something. So into endifundisa yona abantu kakhulu kukuba bethuna masenzeni into masakheni amagama. So into ephambili into yoba ndiye ndithi masisebenzeni. So ndiza nento okufundisa abantu into yokuba masiqaleni ngezinto esinazo sisebenzeni singalindi ukuba ngoba i-unemployment iya inyuka but into ekhoyo ngento yoba ngento sakhono naso unokwazi ukuphila ngaso. So ndingaloo nto kakhulu. Enkosi kakhulu sisibabalwa sibulela ngexesha lakho. Thank you. Njengokuba sele iza kuqosheliswa inyanga yamanina kananjalo namhlanje kuqukunjelwa iveki yezenzululwazi i-Science Week ngokutsho namhlanje siqaphela izifundo zezenzululwazi ubuchwephesha ubunjineli ne-maths ezibizwa njenge-STEM. Sinayo ke apha estudio intatheli yethu yezobuchwephesha njengesiqhelo uSandile Hlangani. Sandile masikwamkela. Enkosi. Izifundo eziqukwa njengokuba si-STEM ingaba zibaluleke kangakanani kumantombazana aselula? Ibalulekile kakhulu kuba kukho lento kuthiwa yi-mismatch. Into eyenzekayo Lisa, sithumela abantwana esikolweni bayokwenza izinto ezingafunwayo zii-companies. So into ebalulekileyo kukuba xa uzawuya esikolweni kwa uzawuthumela umntana esikolweni azazi umntana okokuba yintoni leyo ayoyenza efunwa zezi companies azawuthi xa egqiba ufunda ayofuna umsebenzi kuzo ukunqanda lento sithi yi-mismatch. Okwesibini kubalulekile ukuthi sizifunde okanye abantwana bazifunde ezi subject kuba zizo ngoku ezikhulisa i-economy le namhlanje kwaye ziyafuneka kule nto sithi yi-innovation. And ngoku into ebangela okokuba sikhuthaza abantwana abancinci abangamantombazana ukuthi mabazenze kukuba ezi companies zifuna kanye abantwana abangamantombazana ngoba banqongophela okanye banqabile kwezi field. Kukho ii-fields ezintsha ke Lisa ezifuneka kakhulu ezifana ne-cloud native. I-cloud native yi-field entsha ngumntu lona odeveloper okanye owokha ii-applications ze-cloud. I-cloud si-storage apho kugcinwa khona i-information emoyeni, ngamanye amagama ayonto i-physical okwaziyo ukuyibamba nento kuthiwa yi-cryptographer. So zizinto ezintsha ezifuna zii-companies ekunyanzelekile ukuthi ukuba abantwana bafuna ukuqeshwa okanye bafuna ukuzenzela bona imisebenzi ngokwabo zizinto efuneka bazenze ezi. Kuphinde kubekho into kuthiwa yi-human computer interaction. Ngumntu lona ofunda ukuthi uLisa u-interacta njani nekhompyutha. Nayo ke le field okanye lento yinto efunwa zii-companies okanye ke yinto ekwi-demand ngesilungu. So yile nto sibakhuthazayo ke ngakumbi abantwana abangamantombazana ukuthi mabazenze zinto. Kodwa ngenxa yexesha Lisa
bazawundifumana kuSandile Hlangani, especially kuTikTok, kulapho ndithetha khona banzi ngezi zinto zikumila kunje. Enkosi kakhulu. Lowo ke nguSandile Hlangani, intatheli yezobuchwephesha kweli ziko losasazo sibamba kazozibini. Itumente yokuqala yokuphuhlisa amanina iRugby for Women Empowerment Tournament ibibanjelwe eGqeberha kule mpelaveki. Le tumente exhaswa iKolisi Foundation, iRiver Steenkamp Foundation kunye neGift of the Givers ayijolisanga ekunikezeleni amantombazana aselula ithuba lokudlala umbhoxo kuphela, kodwa ukuboniswa ngamathuba kunye nokusebenzela ikamva labo. Bekuqubisana amaqela ezikolo ezisibhozo zeelokishi zaseGqeberha bathathe inxaxheba kucweyo nalapho bebexhotyiswa ngolwazi mayela nempathombi ngokwesini, befundiswa ukuzikhusela, benikwa nolwazi ngokuba sexesheni. Aba bafundi basuka kwiilokishi eziquka iZwide neMotherwell nalapho kuqatsele intlupheko kunye nolwaphulo-mthetho. Bebengadibenelanga ukukhuphisana kuphela, koko bafumene nethuba lokufunda. Imidlalo namandla akhulu in terms of utshintsha ubomi bomntu. Abathathi inxaxheba bakwathe eliphulo belingaphelelanga nje kwimidlalo, belinika ithuba amantombazana lokuzikhethela ikamva abalifunayo. And having the opportunity today to speak to young girls especially is important because they need to know their rights. They need to be educated in what abuse actually is, because a lot of girls and boys don't know what constitutes abuse. Ndiyavuya ukuba bendiyinxalenye yale tournament ngoba iyandivuyisa into yobona like more numbers kwi-women's rugby. iKolisi Foundation lithi linemibono yokulikhulisa eliphulo kunyaka ozayo. Kwindaba ze-SABC, ndingusisipho Ncumbe, eGqeberha. Ziphelile besinilungiselele zona ngeli xesha, ezilandelayo zingomso ngolwimi lwesiZulu kamnandi mawethu.